Anthu a m'dziko la Malawi amadalira ulimi pa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Ambiri mwa anthuwa ndi alimi ang'onoang'ono omwe amalima malo ochepa komanso amadalira mvula pa ulimi wawo, kotero kuti amakolola zochepa chaka ndi chaka. Kusintha kwa nyengo komanso kusowa kwa zipangizo zochitira ulimi wa makono ndi zina mwa zinthu zomwe zakhala zikubwezeretsa m'mbuyo alimiwa pa ntchito zawo. Ichi ndi chigwa cha mtsinje wa Shire, chomwe chimapezeka m'maboma a Chikwawa ndi Nsanje. M'mabomawa muli alimi olimbikira kwambiri koma sapindula chifukwa cha nyengo yosadalirika. Nthawi zina m'derali mumabwera madzi osefukira omwe amakokolola mbewu, komanso nthawi zina ng'amba yomwe imaumitsa mbewu zawo, kotero kuti kholola limakhala lochepa. Mfumu yayikulu Lundu ikufotokoza motere. Ndizoona kuti kumbuyo konseku ngoti chibadwire dziko lino kunoko kumapezana ndi zinthu ziwiri. Kumabwera ng'amba ndipo kumabwera mafloods. Kukabwera ng'amba ndiye kuti mvula yachepa, mbewu zimene tadzala zimaonongeka. Mafloods amatha kukokolola mbewu zathu, koma nabolako pang'ono mafloods chifukwa chakuti akapita timadzalanso kachiwiri. Pofuna kutukula ntchito za ulimi m'dziko muno, boma kudzera ku unduna wa zaulimi likumanga ngalande yayikulu ya ulimi wa nthirira m'maboma a Chikwawa ndi Nsanje pansi pa ndondomeko ya Shire Valley Transformation Program. Mawanja a alimi oposera 48,000 m'mabomawa asonkhetsa malo awo pamodzi ndi kumalima ulimi wa makono wa malonda motsatira masomphenya a boma a Malawi 2063. Minda ikuluikulu imene pa Chingerezi ikutchedwa mega farms idzalimidwa pa malo oposera mahekitala 43,000 pansi pa ndondomekoyi. Pamene ntchito yomanga ngalandeyi ili mkati, alangizi ochokera m'maunduna ndi nthambi za boma zosiyanasiyana ali pakalikiliki wokonzekeretsa alimi m'magawo osiyanasiyana, kuphatikizapo kuwapatsa ukadaulo woyendetsera ulimi wa nthirira wa makono. Umodzi umene ulipo pakati pa maunduna a boma komanso mabungwe osiyanasiyana uthandiza kuti ntchito za projekti ya Shire Valley Transformation zipindulire alimi komanso dziko lonse. Mu ndondomeko ya Shire Valley Transformation Program, ulimi wa nthirira uzichitika m'minda ikuluikulu yomwe anthu a m'derali akusonkhanitsa kuchokera ku malo amakolo. Kotero kuti boma kudzera ku unduna wa zamalo likuchititsa kalembera wa malo amakolo kuti alimi omwe adzapindule ndi ulimiwu adzakhale ndi umwinimwini molingana ndi malamulo a dziko lino. Awa ndi alangizi ochokera ku unduna wa zamalo. Ina mwa ntchito imene akugwira ndi kuyeza minda ya alimi kuti aliyense adziwe kukula ndi malire a munda wake. Alimiwa adzapatsidwa chiphaso chosonyeza umwinimwini wa malo awo. Kukula kwa malo omwe mlimi aliyense asonkhe ku minda ikuluikuluyi kudzathandizanso alimiwa kugawana phindu lomwe lidzapezeke pa ulimiwu, popeza aliyense azidzalandira phindu molingana ndi kukula kwa malo ake. Bambo Raphael Ntembo ndi katswiri woyeza malo kuchokera ku unduna wa zamalo ndipo akufotokoza motere. Ifeyo tikujambula malo kuwalembesa kuti anthu alembese akhale ndi umwini wa malowo amene pamapeto pake tiyapasa ma certificate, chifukwa kunoko kukudusa chikanalo chimene chikukumbidwa ndi anthu azachita ulimi wa nthirira, ulimi umene azachitira pamodzi ngati business kukhazikisidwa ma cooperatives. Ndiye chifukwa choti minda izaphatikizidwa tikufunisa kuti wina aliyense akhale ndi chiphaso cha umwini wa malo ake kuti athe kuzindikira kukula kwa malo amene angasonkhe ma irrigation blocks amene angapangidweyo. Koyambirira
milandu ya malo imavuta kuti izikambidwa chifukwa nthawi zambiri imapita ku court ndi malamulo azamalo asopana Land Act ya 2016 amene akufotokoza kuti makastomali land ina iliyonse munthu ayezeredwe akhale ndi chiphaso chimene ndi certificate ya malo ake zitithandizira kuti wina aliyense aziziwa maboundaries a malo ake ndipo pangakhale kusintha kuna kulikonse koma azikhala kuti akusiyirana ndi ana ake amene walembesa ndipo milandu yolandana malo ichepa kwambiri kuno. Mayi Makulata Mikwamba am'mudzi mwa Mbendelana kwa mfumu yayikulu Kasisi m'boma la Chikwawa ndi mmodzi mwa alimi ang'onoang'ono omwe ayezetsa malo awo ndipo akuti mbuyomu malo anga asanayezedwe panali mavuto amalire. Malire timavutitsa nawo kwambiri ndi aneba. Nthawi zina umavuta kwambiri ndi nzira umodzi. Wina alowa nzachi kena mukatero pang'onong'ono tayitana afumu bwera mudzationere malo athu. Nditamva kuti lero akubwako zayeza malo angawa ndinakondwera kwambiri kuti vuto limene ndimakumana nalo la malire lija lichepa komanso kumuna kutheratu kumene tikhala ndi umwini okhala nacho chinthu chija chathu popandanso wina wake okangana naye komanso kwambiri mafumunso oti achepesa ntchito imene amakhala nayo ayitana pafupi polimbana ndi zamalo. Unduna wa zaulimi ndiwo ukuyendetsa project ya Shire Valley Transformation Program. Kuphatikizapo alangizi a zaulimi omwe akugwira ntchito ndi alimi omwe adzapindule ndi project iyi, boma lidalembanso ntchito akatswiri omwe ali ndi ukadaulo pa ntchito za ulimi wa nthirira komanso kayendetsedwe ka ulimi wa malonda. Zina mwa ntchito zimene akatswiriwa akugwira ndi kuthandiza alimi kulemba mapulani ochitira malonda a ulimi business plan, kuchita kafukufuku woyeza nthaka kuti adziwe mbewu zimene zingalole pa nthakayi, kuphunzitsa alimi kayendetsedwe ka ulimi wa malonda, kusankha mbewu komanso kufufuza misika mwa zina. Amodzi mwa akatswiriwa ndi a Center for Development Management CDM. A Kelvin Msauka ndi mlangizi kuchokera ku CDM ndipo akufotokoza motere. Chimene chikuchitika kwambiri tikuyeza nthaka yathu mmene ikuyamwira madzi komanso mmene ikulandirira madzi komanso tikuyeza imene kuti topographic pa chizungu imene tikuona migula imene inayendera mu block yathumu kuti kokwera ndi kuti kotsika ndi kuti. Mu process yopanga develop estate tikufunika timvetsetse kuti dothi lathu kunoko nthaka yathu ndiyotani chifukwa zitithandizira kudziwa zona kuti mbewu zimene tizalime ndi zakuti. Chifukwa tikatenga mbewu yoti singagwire kunoko ndikuti pamapeto pake tikhangati kuti planning sitinachite bwino. Koma process yonse ndiyoti tithandizire zona timvetsetse zona kuti nthaka yathu ndiyotani komanso madzi amene tidzayitanisa pa estate pathu adzakhala ochuluka bwanji malingana ndi mmene nthaka yathu ikutani ikutengera madzi. Chithunzithunzi cha mbewu chitengera kunena kuti nsika ulipo kunoko kuchikwawa mbewu itha kuchita bwino kunoko dothi lathu la kunoko likhoza kupanga mbewu imene kuti ichite bwino komanso phindu la mbewulo chifukwa chona kuti pamapeto pake alimi ajafunika adzapange phindu. Zonsezo tikaziunikira tibwera nazo kwa alimiwa tiyicheza nawo ndi waja akhale ndi mphamvu zosankha zona kuti mmene mwatuzira ichi nsika ulipo dothi lathu zikhoza kugwira. Boma lili kuloleza ichi kulima kapena ichi chikukaniza ndi kuti ichitiye ntilime ichi ifenso nkuunikirana nawo nkupanga chiganizo chimodzi pamapeto pake. Akatswiri ena amene boma linalembanso kuti athandize kukonzekeretsa alimi mu ndondomeko ya Shire Valley Transformation Program ndi a Lakeshore Agro-Processors and Processing Enterprise LAPE. Iwo akufotokozapo zakufunika kopezeratu misika ya mbewu mwachangu ngakhale ulimi wa nthirira usanayambe. Bambo Abina Nsanangwe ndi mlangizi ku LAPE ndipo akuti tinapanga ma meeting ndi alimi ma business center umene kwa Mwana Lenji Cooperative ali ma business center 5. So tinapita kuma business center oseo ndikapanga interview alimi kungofuna kudziwa kuti kodi ndi mbewu zanji zimene zimalimidwa kunoku komanso zinakachezanso ndi anzathu aku office agriculture komanso ku office ya Central Research Station ndi ma research station yenaso kuti tingokhala ndi chithunzithunzi cha mbewu zimene zikhoza kulimidwa kunoku kuchikwawa. Tidzapeza mbewu zimene anatipatsazo tinapitano kuti tikapange kafukufuku pa mbewu zimenezo
makamaka timapanga market research kuti tidziona kuti kodi ndi misika iti imene mbewu zimenezo zimakagulitsako nanga phindu pa mbewu zimenezozo ndi lotani, komanso kodi mbewu zimenezozo zikhoza kugwira imene ndi nyengo yakuno komanso nthaka yakuno. Pano tafikano pona kuti tifunano iwo asankhe ulimi wa business imene angapange pa zimene tinawapatsa information imene tinawapatsayo. Ndiye choyambirira tinawaphunzitsa kaye za ndondomeko ya mmene tingasankhire ulimi wa business kuti tipanga ulimi uti. Ndiye kenako tinapanga limodzi kuti tisankheno business imene wakhoza kupanga. Mbewu zimene takhala tikukambira ndi alimi zonsezo nzoona kuti zambiri tingotero zoti misika yake ilipo kale. Pali consultant wina amene Ashilevale anamulemba amati Sofrego amene akuthandiza kufufuza misika ndi amatipatsa ife information kuti mbewu yakuti ili ndi misika iyi. Ndi ifeyo kwa ife tikuona kuti pa mbewu zimene timakambira lero misika ilipo m'malawi muno komanso mwina kakhale kunja. Ena mwa magulu a alimi omwe ali pansi pa project ya Ashilevale Transformation Program adasankha kulima ndi kugulitsa zokolola komanso ziweto zawo m'magulu okhazikika omwe adalembetsedwa ku boma kukhala makooperative. Pofuna kuti alimiwa adzapindule ndi ulimi wa nthirira wa malonda, boma kudzera kwa alangizi aku unduna wa zamalonda ndi mafakitale likuphunzitsa alimiwa kayendetsedwe ka makooperative komanso kayendetsedwe ka malonda a ulimi. Izi zithandiza kuti alimiwa akhale ndi ukadaulo woyang'anira bwino akatswiri omwe adzalembedwe kuti ayendetse minda yawo. Ena mwa maphunziro omwe alimiwa alandira akukhudzana ndi kayendetsedwe ka malonda a m'magulu, kafufuzidwe ka misika, kalembera wa zamalonda ndi zina zambiri. Bambo Mayamiko Lundu ndi wachiwiri kwa wapampando wa komiti ya maphunziro kuchokera ku cooperative ya Chifunda, ndipo ndi mmodzi wa anthu omwe analandira maphunzirowa ndipo akufotokoza motere. Taphunzitsidwa zambiri kuchokera pansi pa project makamaka kutizindikiritsa kuti kodi tingathe kuwerengesera bwanji chuma chathu komanso tingathe kupanga bwanji financial report kuti tibwere nayo kugulu ndi kufotokoza kugulu, komanso taphunzitsidwa amene tingatsegulire ma ledger account amene azitithandizira kupanga ma financial report. Nkhani ya akatswiri amene tikuwalemba amene akutchedwa kuti ma agribusiness managers, kubwera kwa maphunziro awawa kutithandizira kunena kuti poti anthuwa tikuwalemba amene sali mkati mwa cooperative akubwera ngati anthu akunja koma ndi upangiri onse oyendetsa cooperative. Maphunziro atithandizira maga mwina ochepetsa mchitidwe wawo kathyali kubweretsa zinthu poyera kamba kunena kuti mmene tapatsidwa ifeyo upangiri uwu kudzikhala kosavuta kuti patakhala kuti pali chinyengo cha mtundu wina uliwonse kuti tichizindikire kamba kunena kuti iwo aja akabwera akamapanga zawo ndekuti ifenso chifukwa choti tinapatsidwa upangiri uwu tizitha kumatsatira bwinobwino ndandanda wakawerengetsedwe ka zachuma kamene kadzikhala kakuchitika. A Henry Chimpesa ndi mlangizi ku unduna wa zamalonda ndi mafakitale ndipo akuthirirapo ndemanga pa za maphunziro a m'maguluwa motere. Maphunziro amene wakuti akhalepo tinayang'anira chinthu chimakamaka kuti cooperative ndi business, so ngati business ikuyenera kuti chuma chake chikutha kuwerengesedwa bwino ndi anthu amene ali ndi luso la kuwerengesera chumacho kuti papeto pake athe kudziwitsa bwinobwino amene ali anu aka cooperative mamembala za amene business yawo ikuyendera kumbali ya kupanga profit kapena kuluza, komanso kuti athe kufotokoza kuti panopo kukula kwa chuma kwawo kwafika mulingo otani. Choncho atsogoleri amene ali kukhudzidwa mu cooperative kumbali ya kuwerengesera chuma komanso amene akathe kupanga ziganizo alandira report limene lalembedwa kutsata kumene chuma chawerengesedwera ndi amene atengedwa kuti adisine maphunziro amenewo. Maphunziro amene aona kuti awalandira kwambiri chifukwa choti zawathandizira kuzaunikira amene antchito awo akugwirira ntchito yowerengesera za chuma. Macooperative amenewa chiyembekezo ndi chakuti akhala ndi akatswiri amene azayendetsera business yawo ya ulimi, ndipo ena mwa akatswiriwo ndi ma accountant amene azakhala kugwirira ntchito yowerengesera za chuma
ndipo ngati atsogoleri makamaka komiti yaikulu board azangolandira report loti accountant waliphika kuti zinthu zili motere. Komano accountant sazakhala ndi umwini wa report. Umwini wa report ndi mwa cooperative zera mwa atsogoleri akewo. Modelo akwera mazasayinira kuti report ilili lachokadi kwa ifeyo ngati cooperative. Koma asana sayini akwera kudzera kuti report limene lifike pamenepo. Ndimadutsa mu dongo sulake liti kuti kafika kuti tili ndi report la zachuma lonika motere. Koma asamvetsese kuti zimene zili mkati mwa report ili zotanthauza chani kena kwa asayinire. So kumbali yawo ono popezano adziwa chimene azizasayina chitabwera ndiwo ndi accountant wa iwo ndokondwera kwambiri. Ulimi wa nthirira pansi pa Shire Valley Transformation Program utukula miyoyo ya anthu ambiri komanso kukweza dziko la Malawi pa nkhani ya zachuma.